Jai hok, obosso obossiga punnarthi brindo, toma sidu hakkon dhormo hoda hobar agini Tothagoto Buddhore juju bondona janangor, porinirbapeto Porom Pujo Bonobhantere juju bondona janangor, ubosthit bhikkhu songhore juju bondona jananei, ebong jara sodhormo puspiyo punnarthi brindo, tumi jara eccho tomar ei punyor phole rog sog boi ontora ubodro omongol bekkani dur betto onei, hono ekjon mane bala guri para para. Ma uti jomo jomantor punno rasi tomar dukko mukti nirban labotte dan gorongor. Bhogoban Buddho hoyede, "Natthang kammang katang sadhu, ya katthu anutappati, yassa sumukho rudang, vivekang patisevati." Je ham gole poredi mono duk pai, hani hani ta jinghaniyan jai. Sanye ham hono jone no gorana gom, bojong pele lona gom, je dhormo uttom. Mane Bhogoban Buddho hotte je ham gole poredi mono duk pai. Ami je kormo guri na keno, je kormo guri ora monot duk, dukko sristi oi, monot duk utpotti oi, hani hani jinghaniyan jai, orthat duge duge jinghaniyan jebo. Ebong ki honodin sukkan no ebo, eh? Siyani hormo bili no gorana. Je jinissan bojong ham, bojong hame je manjore duk dei, siyani ham no gorana. Orthat bojongani pele bolai gom hamani bili lona. Jiyan hotte, jiyan uttom, jiyan sreshto, siyan lona. Ebong hotte je ham gorle mono suk jage, monan huji mone jinghaniyan jai, ba anondo phutti gurinei. Ya, bekkuno suk oi, bekkuno nijoro suk oi, ya, poribarodo suk oi, ebong ki adami parali somajot bekkunor suk oi. Sidikke ham bili gorana, mono uccho ani, jiyani baledi ham, gom ham, siyani gurinei guri jibonan sartok gorana, sikkuri jibonani bili dol guri sajana. Sette Bhogoban Buddho hoyede, "Kammassa kammi kamma dayado, kamma yoni kamma bandhu kamma patisarano. Yang kammang karissami kalanang va bhokang va tassa dayado bhavisshamiti." Bhogoban Buddho hotte kormo olode sreshto, kormo olode bondhu, kormo olode, ami je kormo guri na keno, se kormo phol amattun, tomattun, bekkunottun boga puribo. Soyong Bhogoban Tothagoto Buddho 10 kormo, orthat ta 10chan kormo bibhagot age. Ta je 10chan kormo ta bhugi peye, Sommok Sombuddho oneyo ta bhugi peye. Sette ami otite hi kormo gocche thik age. Bohu jonmo jonmantor ami kormo gocche. Bottomane ami degi jara olpo boyose muri jan ba okal mrittu oi, gari accident muri jan, pani dubine muri jan, ebong ki agun bajine, current bajine muri jan. Iyen hitte oi? Otite pabor phol ba kormo phole se sikke oi de. Sette ami sikke ghotona onek onek Buddho jodi je kormo hoda hoye, kormo hoda hone hoi, ami jodi se bisoye jodi ami bisleson guri ba se bisoye ami jodi hoda hoi, tale ami kormo pholo sombonde ami hobor pebong, jani paribong de. Ek somoy Bhogoban Buddho mane iyai Modgalayon Bhante, jibe Ogro Srabok Mohasrabok moddhe tara agon. Se Modgalayon Bhante tala riddhi sreshto de. Ta Buddho sijjo jikkun agon, tala riddhi bari dua. Ta riddhi darai ta sorgot ba Brahmo logot norgot putine jei pare. Sidikkena sukti age. Sei Modgalayon Bhante de, ta ette dayottun habor hiya, orthat dayottun ba surottun se dayottun hi guri dak, tarare mugure mugurai, tara ette mari pellon. Te siyen ta ekkan kormo. Te se Modgalayon Bhante se brahmone tara se hudukko brahmon agone, tara gom no pedak. Te tarare bara guri orai dayot, iya, se iyune dayot jara elak, se dayottunore bara guri orai tara mari pelebatte 2 lakh tenga buji di dai, omuk bhantere bile mari pelogoi. Sidik guri bana dayot bara gocche, oi se iyun brahmonuni, hudukkun brahmon agone, tara de no parone. Te Modgalayon Bhante te ekkan kutirot thedo, jaro bidire olo guri thedo, bhabana guri do. Ta kutiro siyot iyot jetton biyaro puri. Te siyot tare se dayottuni hi guri dak? Gome dale Giri gorai. Serottune gicchun. Giri gorai. Moddolai bhante hi gore? Te do riddhi parai. Riddhi darai te hi gore? Gai gai jayo sittun duri no pan tare. Riddhi odriccho jayo tara duri no pan. Jekke goran giri gora sek guribakkoi tara no pan. Edokke gurinei ek maj, di maj gelo. Di majeyo goda serottune girilak. Giri gorai je te odriccho jai, orthat riddhi darai te jayo. Tritiyo majot jokke se Moddolai bhantere duribatte icchon. Te se Moddolai bhante babede, tara ette sikke oi, tara ette se daittoni ba suruni, tara ette maribatte ejon. Mone mone saide riddhi darai. Otit jonmo kahini judi saide oi, degede ta singuri mora puribo, ebong ki tara singuri tattun mora puribo. Se sorunottun te haba hiya mora puribo. Jekke siyan delo, jerene te ar ta riddhi no dege ai, juru bade roye, jerene dora dilo. Te se daittoni je jai, docchon do, duri dora banyon, bani bonai emon guri mari pellon, mugure mugurai, nistur guri mari pellon, hosto didi. Hintu te do orohot, karon ta hiyan do holo gajo dokken, tar hissu noi. Holo gachan jemne par solile hissu nei. Hiyano tar, te do orohot mukto, karon piri jontrona hissu nei. Tale mukto puruj, orohottun aro sikki. Ei se orohotte Moddolai bhante tare mane degogan tare sej guri pacchonne, hintu ta mon chittobo hissu guri nw paron. Ta mon chittobo te nirban mukki oi jeyegoi. Te se Moddolai bhantere jekke nistur guri mari pele bola, hosto diye mari pelai, ekko jubo sare pele di jeyon. Jubo sare pele di je jai, se dehobo. Tar je bhabona shokti, gyano shokti darai gai gai te aro je utti, hakkunotte je utti de. Gai gai jora loye. Te jora loi lai hi gurilo? Bhogoban Buddho idu jeye. Bhogoban Buddho idu je jai. Bhogoban Buddhore, Bhogoban Buddho je jai, Bhogoban Buddhottun prarthona guri loi, porinirban jebar loi, porinirban jebode siyan prarthona guri loi. Te Bhogoban Buddho jene jei te holo, Bhogoban Buddhottun jekke prarthona magilo, "Bhogoban, mui ar besi na, mui ar bej no bajim ai, mottun porinirban ja puribo, mui jemmoi." Edik guri Bhogoban Buddhottun jekke onumoti lologoi, onumoti lolai, te Bhogoban Buddho onumoti dilo, "Ja, jebar ageni tui bhikkhu songho jara agon, tara loi dega guri jej. Ebong ki tor je shokti age, tor je riddhi shokti age, siyan bhikkhu songhore dege jej." Te se hoda hoi ai Buddhore bondona guri gurai te jiyegoi, te bhikkhu songhore dagi dugai. Tar poredi emon tar riddhi shokti degelo, bhikkhu songhore dhormo desona gurilo. Siyot bohu bhikkhu songho siyot gyan lab gocchon, orhot lab gocchon. Sette prottek jara ogro srabok, mohasraboke jara porinirban jan, tara sikkuri riddhi degede pai tara porinirban jan. Jemon Sariputro Bhante sedokke elo, te jekke Bhogoban Buddho porinirban prarthona gocchegoi, te singiri, teyo desona didai, manjore, iyon tara bhikkhu songhore upodes didai, tara riddhi didai, tara jiyon. Thik todrup Moddolai Bhanteyo, teyo sedokke guri gurai, jara porinirban jiyegoi. Porinirban jana pore je Ojat Sotru, je mane sibe ta pore je aine majje. Se Ojat Sotru sekke Bhogoban Buddhore lat peye. Sittun dhurinei ta jinghaniyan punyo loi hadiye, punyo guri guri jar, punyo gore se Ojat Sotru. Mane Bhogoban Buddhore seba guri jai ba songhore, songho sasonot seba gore, obodan ragi jai. Se Ojat Sotru pijor otte, "Bhogoban, emmakko bhante, probhabsali, probhabsali bhante, Moddolai bhante, je riddhi srestho elo. Ta edikke dosa hene olo, mui honodin mani nw parongor," hotte de. Jekke holo, se Bhogoban Buddhore jekke, Ojat Sotru jekke Bhogoban Buddhottun pijor ore. Ta Bhogoban Buddho hotte, "Hei raja," horer. Ojat Sotru hotte, "Ei je Moddolai bhante, sette hotte soyong Bhogoban Buddho ok ba Sommok Sombuddho ok, kormo pholottun hono jone baji nw pare. Se datte Bhogoban Buddho hotte, "Kammassa kammi kamma dayado." Manuj hette korme darai, kormer ole sreshto, kormer odin. Sommok sombuddho oleyo kormo pholottun jari jei no pare. Sette manuj jormo ole hette okal mrittu on, hette pode gade, raste gade muri jan, aguno baji ba current-o baji, nana ekkan okal mrittu on, gari accident-e muri jan, pani dubine muri jan, iyen hitte oi? Iyen otte otiter kormo darai, se kormogulo bhoga pore, se kormo, otiter kormo darai, se kormo phole manye bhog goron. Thik todrup teyo je kormo gocche, ta jekke pareng purong gore ba jekke dai gelo, se dai obostai te otit jormo otte se Modgala bhante tar olode ekko buro bap ma dibe elak. Buro buro ta ma ekko bap ekko elo. Te siyen hi guri do? Ta mukko hoda durinei. Settei poribarot jara ikkunu bottomane nuo nuo bojan, bo gele sor surire no adon ba sor surire hosto habar noi ba nekkore bula noi, sedokke agon, bekkuno noi, hintu bohu manuj sekke bottomane somajot dega jai, gorot no adon, sor surire ottachar goron. Thik todrup teyo Modgala bhante mukko sekke do dai gelo, te otit jorme kahini. E se Modgala bhante jekke ta mukko jekke iye elo, ta mukko hi guri do, ta nekkore dimmani bole do ta sur sur de no pari do. Te ekdin otte, tara hi gurilo, ta mukko hoda durinei guru gari guri tuli tulai jaro bidire nejeye. Jaro bidire neje no jai. Ei sidu hi gurilogoi? Se ta buro bamanore sur, sur, sur guri guri, ba surucchun, surucchun, surucchun guri guri, ta hi gocche? Ta madare dum dum muguri ye hulot, muguri mugurai, te ta madai hi gurilak? Hote ta pobore hoj penei, "O put, to porana baja, baja, jagoi ittun jagoi tui, ama siri no guri," hotte de. Ta mada hodonne, ta bap ma uni hodonne, ta pobore. Otoso te hono suro nei, hissu nei. Te gai gai mugura loi di, ta madare sur sur guri guri. Ei, se kormo de. Jeren te sip puri utti de. Ah, mui iyen hi ham gurilung? Sette Bhogoban Buddho hoyede, mayer sone otuloniyo. Ortat mayer hojpana honodi tulona guri pore no jai. Sette মা ডাক সত্য অতি মধুর সে মিষ্টি, বলেছিল না মাকে রাখিও সুদৃষ্টি। Ei se ma dak, mabo, ma sobdo olode sigon oleyo, sotto oti otte sigon oleyo, hintu ma dagotte modur se misti otte modu, modu, ei je modu misti lage, mabo dakko suni pele gom lagegoi de. Ete মা ডাক সত্য অতি মধুর সে মিষ্টি, ভুলে যেও না মাকে রাখিও সুদৃষ্টি। Sette mabore te honodi no bhullo, mabore, ma babore sob somoi mane dristi ragiyo, gome dale sudristi ragiyo hotte de. Sette hotte মায়ের চেয়ে মমতাময়ী কেউ নাই জগতে, যেদিন হারাবে মাকে বুঝবে দুনিয়াতে। Mayer hotte mabo dokken sneho momota hono jone hoi no pan. Mabo pobotte jibon dan di pare. Mabo ekmatro pobotte te hi gore, sob kisu guri pare de. Jibonan bocchoni dan guri pare de. Sikke ma, se ma boni parone de. Onno hono jone no paribak. Sette mayer momota, hotte mayer hojpana otuloniyo hoye. Sette ami judi onek boyot puri, se mabo jekke pobo osuk obo, pobo jekke jor udibo, mone hoide mabo hi gore, mui, pobo judi susto odo ekkena, othoba mui ta ja judi mui osuk odong, sedokke tara kamona goron. Ekko pobotte tara je mauni jibonan don, sette jibonan dinei tara rokka goron, sette sikke hoide ma, sette mayer hotte sneho momota hiyo nei ei pittimit jogodot totte de. Bosobasi olok ei pittimit hiyo jogodor moddhe nei hotte de, ta hotte অবশেষে কাটিবে জীবন হৃদয় পাবে ব্যথা, সেদিন ভালো লাগবে না কোনো মানুষের কথা। Hotte jedin hotte mabo jekke no thebo de, ba mabo jekke no thebo, pittimit jekke chirotore jebogoi, hotte muri jebogoi. Sekke te hobor pebade mabo hi jinis, ma sekke hadi hanibi. Sekke bar bar porbe মনে উঠবে কান্দার ঢেউ। থামাতে পারবে না, পাগলের মতো থাকবে সেদিন, ha? Sekke te mabo jekke hodani bar bar sekke monot puribo, sekke pagolor moto, sekke thebe, guri guri thebe. Sette mabo jara jotton goron, mabore jara seba goron, ta Brahma logot jei paron. Sette se Modgalayon bhanteyo, de obasok obasika, se Modgalayon bhanteyo mabore hi gocche? Mogoreye, mogore mogora sekke dayok obosta sekke parim gorot, bohut jormo siyani. Mogore mogorai se muri jeyondoi, ta mada iyede. Muri je jai, jene te apsus hatte, "Ah, iyan mui hi gurilung?" Ta se jinghaniyan je jai, ta mukko so norogot bhugi peyondoi. Bohut norogot dukko hosto bhug guri guri roi peyondoi. Te norogottun udi udai te se jormot bhikkhu oye, bhikkhu oye ai, orot oye. Orot oye pujjoni je kormo pholottun jari no pare. Sette emon je kormo no guriba, Bhogoban Buddho hoye, je kormo gorle nijoro duk oi, pororo duk oi. Ta poredi aro ekko agede Mohakal name. Se Mohakal ekko dayok. Se dayokkoyo hi guri do? Hono duj nei de, duj nei de manjore je duji banaj ba sasti doj, sasti dile ba je manuccho oporad noi ba oporad nei ba tar nirdoj, sibere duji banaj sasti doj ba tara mari pelaj, ei kormo phollo tui bhugi pebe. Te siyan hidokken se Mohakale jokke Jetobon Biharot sidu elo, te goda rittubo Bhogoban Buddhottun dhormo desona sunni, Bhogobattun dhormo desona suni sunai bhabana gocche, bhabana guri gurai binne por oye, ekko por age, se porbo sidu mudo jiyede. Te sidu Srabosti nogoro sidu ekko sur ecche. Se surbo manye gorottun jekke iye sompotti ba mal sompotti jekke loye sur guri aner. Adami manuchchune ba giriccho hor peye. Te adami manuchchune hoi soi guri orai, mane sur sur guri dagi dogai serettini giri gora se ibora sur bore lori anyon. Lori ande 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 jekke Jetobon Biharo indi dhukkegi se surbo. Te ojomone se Mohakale purbo sini ba mudo ji, mudottun ejeloi. Te surbo hi gocche? Se purbo hure ta se budibo pele di ji. Se surbo budibo ai. Ode poranan bajebatte, poranan ekka bajebatte te hi gocche? Ta daba di sirot, iya, jara bidire jaba di, jara bidire je jai. Te siyani bek poja biriyani ja age, jiyani sur gurinei jar. Siyani siyot pele di ji de. Siyani pele di je jai. Te ode Mohakale ojomane sinittun ejer. Te podo hure elo, te se hure elo. Te hobor no pai hintu te purbottun jekke udilli. Te giriccho da lummoni. Se iye adami manuchchune lummoni. Ei sur, sur, sur guri, ei ibe surbo, surbo. Iyot agede. Ducchun, duri dora. Salar betta gorer. Tui sur gorocchi. Emon guri je gali galaj guri orai, tara hi guri dak, dum dam di dai, mogore mogora hul padi di dai, ekkore siyot mari pellon de, hare Mohakalore de. Te Bhogoban Buddho jekke Jetobon Biharot thedo, Jetobon Biharot jekke elo, settene te pijor orer. Te se ghotona sunni, suni sunai, te Bhogoban Buddho hotte, bhikkhugunore hotte, hei bhikkhugun gorer, je manuccho nirdos, hono duj nei, se manuccho ecche murilo, tar hono duj no elo. Hintu ta otide je kormo gocche, se kormo phole, ta nirdos oleyo, ta se kormo bhugi peye. Te siyan hidokke ek somoy otte te jokke Srabosti iye idu ba Varanasi sidu jonmo dharon gocche, jonmo dharon guri orai sidu ekko te uccho ba uccho kormosari ba ekko elo, uccho kormosari elo, ta loge loge aro odhinosto kormosari elak, orthat uccho kormosari mane ekko mane daitto bola ai, ekko bego dangor ekko daitto bola elo, te ta loge loge un bekkun ta hoda hoda mani dak, ta hoda hoda duri dak suli dak, sedokke ai. Te hi guri do aro sidu ta je adamanot thai, je geramanot thai, siyot bohut sur daitto dak. Se suruni ba daittoni sindi gele manye sompotti ani sur guri lodak ba manuj mari peledak, sedokke ai de. Te hi guri do manuj gele dole dale pottani dei dido, indi dei dido, ba indi gele bile surun bile pebagoi, ba indi gele bile gome dale loi maribagoi. Ei singuri mane degede de, pottani degede de ai de. Te ojo mane ekko nobo dombotti ai de. Aro nuo nuo nang moguyo nei ai. Te tara olode dhoni manjo po, boddoro se manuchun. Lumoni, lumi lumai. Te hi gore ode, mo hale dekke de, tara gorottun pijor ore, pottan pijor ore, mane umuk gorer, na bondu gorer, pottan ekka, mane pottan ekka dege dona gore, pottan honni gele gome dale loi paribong, honni pottan ekka dege do, ode. Te mo hale monane babette, icche tarare jemon milebore dekki, milebor sona age, tenga buji age, ebong ki milebo aro ruboban dol ekko mili, dol dekki ade. Ta milebo proti akristo onei ba asokti onei, milebo proti ta trishna jaginei, ebong sonani lobe ba milebor je goyna age, tenga lokko lokko tenga agon, se lobe ekkuno ta sindi iyo jiyode akristo olo. Jiguno prokare tare lo puribo, jiguno prokare tare pa puribo de. Mone mone sinta gore de. Te tane ekkore hene sora pore, ba tane ekkore hene mari pelebo, se sinta de. Se Mohakale ai. Te Mohakale hi gurilo? Ei, te jerani hotte, sekke belang goda dubelloi. Te se hotte bondhu gon gore, "Bondhu, ecche goda bel dubi jelogoi, bel jelogoi. Ecche tui ama idu thago, hile benni paro gome dale jei pariba gondobbo sthanot, dole dale puji paribagoi. Mui dole dale pottani degei dim," olode. Te tara mani lak, mani monai. Te gome dale appayon gurilo, gome dale hana haddo habelo, ba gom jebar bebosta guri dilo de. Hintu mone mone sinta gorotte, edarare hinguri joddo gora jai, ta mukkore hene pebo de, oi oda nobo dombotti mukkore hene pebo, hotte de, tara hene pebo mone mone sinta gore. Te hi gurilo, se romonere pebatte hodo je chesta gorer. Te se Mohakale hi gurilo, re somma goi de, re somma goi, te hi gurilo te, ei, se iyani, se goyna, 1 lokko tenga ebong goyna, aro hi gurilo, siyan hi gurilo, odora guru gari ekkan age, se guru gariganor tole thode godi. Te re somma goi ai, hoi soi gore de, ei sur ucchun, sur ucchun, sur ucchun guri guri de. Ei sur, sur, sur guri hor, sikkar gore de, sikkar guri dage, te dage do ai, adami manuchun udilak, udi udai, kormosari manuchuni, serottini elak, ta odinosto jara kormosari elak, sigun ei ai, jarani, ta hoi bile sur, hoi sur, goda bekkan girilak, giri gorai. Ta Mohakale mane hotte, mane hi sur gurinei jigun selo, saidi, oi mane goyna ekkan, aro tenga, lokko tenga, eh? Te siyan oso mane te siyot toyode te hobor pai. Te jerani ma siyan ne, te siyan togade togade togo. Siyan togade togade hi gurilak? Oi iyano gari tola, guru gari tole piyon de. Te jerani guru gari tole piyon jokke. Ei iyada sur gocche de, iyada sur gocche de. Nobo dombotti sami sur gocche de. Jekke hodon de. Te jerani odede mui sur nw gorong, mui hobor nw pang, mui sur nw gorong hor. Hintu tui sur gocchocchi iyot tede age. Ar to iyot judi sudu sur nw gore iyot tede ebo, gai gai. Ebong guri hor de. Te durilak gram basani duri durai. Nejelak de, ikko pondit oi dua, je bisar goron. Sidu nejeye, neje nw jai. Olode Mohakale hotte. Mane gram basi gorer. Mui bisar sang, tumi iyan bisar goro, mui tarare acchore dilung, hebar debar dilung, ba bekkani bebosta guri dilung tarare. Tara ecche mo jinissan sur gocchon, ba goynani sur gocchon, tenga lokko lokko tenga sur gocchon, mone hoide babi no parong, hotte de. Te hotte odara hi gurilak, ekko mui tomare, tumi ja goro tumi, grambasi tumi guribade, mui tomare idu bisaran dilung, olode de. Mohakale ai, siyan jekke holo. Te ene ene hi gurilak, ekkan siddhanto dilakke, direct mrittu dono, ek pokkore bisar gurilak, direct mrittu dono, tara bile, direct mrittu dono tara dilak, bisarot tara mrittu dono dilak. Te se hi gurilo, ado hoide, ei se iyebo nobo dombotti iyebo samibo hoide, mottun hiju hobor age. Jonogon gon ba grambasi lok, grambasi lok mottun hiju hobor age. Ado hoide tottun hissu Hicchu hobar nei ebong tor hicchu hobar sujog nei, ebong ki hicchu hobar sunona dorkar nei, juj guri nejogoi. Siyan hoye de. Ta odarayo nejelakkoi, neje no ja sukko bani dilak, bani bonai, sosano sidu neje no jai. Ta habilakko de, thaj guri gottana habi pai, mari pelo nai de. Ikko se milebo osohai oi jeye de. Se milebo osohai oi jeye. Se milebo jekke osohai olo, haron nekko mojje, nekko mole milebo osohai. Te milebore je attasat gurilo, ebong milebore bibaho gurilo, te lolo. De, milebore lolai. Se jormobo muri jeyegoi, de, muri jei jai, norgo sidu bili emon duk peyegoi, duk pade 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 pade, emon je agunot jontrona dukko bhog guri guri de, bohut jonmo jonmano duk peye ai de. Jene jene punyor phole manuj jinghani ecche, manuj jinghani ei ai. Te mane ekko sadhu manuj oye bote, hintu te okal mrittu oye, te je nirdosh elo, tarar duj no elo, duj no elo, te se sur, ba tara sur sajo jai, ba tara sur ijebe tara majjon, tara mari pelon jonogononi. Senottei Bhogoban Buddho hoyede, kammassa gommi. Te je manuchchore te nirdosh manuchchore te agini se nobo dombotti elak, tara sur no elak, tarare te mari felli, tara nirdosh gurinei tara je sasti di, tara mittu donno di, se kormobo lu ei e jonomot peye de ai de. Edokke gurinei manye kormo phol pai. Sette Bhogoban Buddho hoyede, tui je kormo goroj, tui se kormo phol pebe, bhoga puribo. Sette ami ittun pete olode,